Kan ram e chiatchuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lo in len lai nga lang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Mawite nangmah nih na rak chim piak la. Siseh, tuzan tiang zong ah siseh kanak hmun hin miphun le ram a daw i kanak hin miphun nih harnak kan ram nih harnak a tuarnak ah siseh a tonnak ah siseh lungdong lo tein lungthul lo tein nihin ni caan tiang ah dirpitu mipi nan cungah kan i lawm. Cuni ka hmun zong in nan kut kan in tlaih hna. E tuni tuzan tiang zong ah hin siseh Pathian nih a kan dawt kanak hin hika a ṭhumi zong damnak kan hmu. Cun hika nak in mipi lei zong i anmah lei zong kha nan dam ṭheo la ti ruahchannak zong kan ngei. I tuzan zong hi kan van ṭhuthnawhmi cu tu zarh chung i kan van ṭhuthnawhmi kha van si ṭhiamṭhiam rih ko. Kanak hin miphun ah unau kan sinak, kanak hin Falam khuapi ṭhutpinak tuarpinak ah khan tuzan zong kha kan van ṭhu ṭhanmi, kan mui kan van i langh ṭhanmi kha van si i tuzan zong ah kanak hin zohtu zong nih thinlung in siseh, ruahnak in siseh, a caan tampi tiang zong kan ram nih harbuainak harsatnak ah thinlung nan pek, thazaang nan pek, chawva nan pek i tuzaan zong Chin State chungah town township pakhat aa tel vemi ah hika Falam khuapi zong nih Falam lei zong nih harnak kha tu hin fak ngai in an van tonmi kha van si ca zongah khan tuzaan ah hi bantuk in kan i tuarpinak le kan i ṭhutpinak tuah han kan i tinhmi kan thinlung tu kha Pathian nih a hngalhmi kha si ko i tuzaan zong kan van ṭhutnak hi minung le minung kan i dawtnak pakhat le pakhat zawn kan i ruahnak ah tuzaan zong hi kan van aumi kan van ṭhutmi si ca zongah khan tuzaan mipi zohtu zong nih khan kan ṭhut hnawhmi kan thinlung te kan i tinhmi ṭhatnak te tu zong kha hmuhpiak in ruahpiak thiam in tuzaan zong hi ramrian an kan ṭuanpi ṭhannak lai zong kha ka mun hin ka van in sawm ko hna. E tu kan program tuzaan kan program kha kan van lanh hlan ah khan hika nak hin ka pamawi kha kan program tuzaan up ding ah kan nangmah sinah caan ka van in pek ka van in pek la nangmah nih ṭhamthawknak zong kha van kan tuahpi chih piak law. Thlacam sih. Vancung khuami kan biakmi kan Pathian damnak ṭhawnnak na kan pek i tuzaan caan zongah vaurawng ṭhu kho dingin hika hmunhma ah tlangau dingin kan rak chuak ṭhan. Kan chim kan relmi kan tuahsermi vialte Bawipa a ṭha bik in nang nih thlaw kan chuahpiak law kan i tinhmi a theitu na si caah Bawipa hi thil kan tuahmi vialte hi nangmah mithmai zoh in midang cungah dawtnak le zaangfahnak thinlung le Bawipa nangmah nih na duh bikmi daihnak le remnak thinlung put a um chinchin khawh nakhnga ding caah tiin tuzaan ah thinlung tak tein hika hmunhma hin tlang au ṭhan kan i tim. Kan thiam lomi, kan hngalh khawh lomi thil a um ahcun Bawipa nang nih kan chim, kan cawnpiak law palhsualnak kan neihnak hnga lo ding caah kan hmur kan kaa zong nang nih kan kilveng. Kan caan na kut chungah kan in ap. Thin ah a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in na sinah lunglawm in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Bawi, kan i lawm. E tuzaan zong kha kana hin ka van ṭhu kanmah vaurawng ṭhim kan hmai kan rak chuak ṭhan. E tuzaan zong kha atu kan van ṭhut hnawhpi mi kha cu zeidang in hi kan tuah khawh lo hmanh ah kanmah le kan ti khawh tawk cio tein kutsamh zong kha kutsamh ding zong kha ka van in sawm ko hna. Kutsamhnak ah hin cun zeihmanh a hlawm a tlam kha um lo. Kanmah le kan ti khawh tawk cio kutsamh kha si ko caah khan tuzaan ah na ti khawh tawkmi 50 si ahcun 50 siseh cun 100 si zong ah 100 kanmah le kan ti khawh tawk cio zong in thinlung in siseh kutsamhnak zong in tuzaan zong khan kan ṭhutpinak lei zong kha ka van in sawm hna i tuzaan hi kan hrap thawknak tuah khan ka papawi nangmah sin tuah khan caan ka van in pek la le nangmah nih a ṭha rem na ti ning tu khan van kan hruai ding in nangmah sin tuah caan ka van in ap. Siseh, ka lawm. Si, kan theih cio bantukin atu i kan ṭhut kan ṭhut hnawhchan kan ṭhut ning hi cheukhat nih khan a phunphun khin khi negative lei hoih khin comment zong kha tampi kha nan van ṭialmi keimah hrim zong ka phone zong an van ka chawnh i hika i vaurawng rak khi NUG lei i rian khi ṭuanvo ding ai khitmi hna zong nih khan an van ka chawnh i zeitindah a si kan theih lomi kongkau an van kan chimmi hna um pah ti zong kha an kan an ti zong kha an van ka chawnh le ka ti mi hna cu aw atu lio hi Falam khua hi fak tuk in ralhrang nih i bom a thlak hna mipi zei an rawh zong hi dikdiar khi kan thei thlu kho lo asinain fak tuk in a tuar lio si i bantuk fak tuk a tuarmi khua paohpaoh hi Vaurawng nih cun tlang kan au tlang au piak khin mipi nih i ṭhutpinak le thazaang a peknak hi kan tuah tawnmi kha si le atu zong cu cu kan tuahmi kha si ko. Amah belte cu politic khi tu lio ah hin khatlei khatlei a kenkip ah hin kan politic hi a phunphun khin a um caah hin mah kha bantuk kha khatlei le khatlei a si lo ning i bia rak i chimpiak le karlak i bia tuah bantuk le khakha a tam tuk i khakha cu kan hrial khawhmi si lo. Hi bantuk tlang kan au le atu lio cu tlang kan au tikah hi bantuk hi kan tong kho kan a ton zong kan ton lai ti zong kan rak ruah cia ko. Asinain uh, kam khat le kan rian a si ve mi cu hi Falam khua hi tuk i a thil ton cuahmah mi kha khuaching chan khua inn pa a si men hi hna hna nih khan ki um sawsawh phung kha a si lo i minung kan phung kan a si lo i cucaah cun hi cu kan kan tuah chih ve ko ti zong kha ka ti i kan amah zong kha aw cuti si ahcun zeipi pa a si ne lo cu ti le atu ki vaurawng zongah kan ṭhut tikah hin hi kongkau hi zapi lungfiannak ding zong kan rak chim te lai ti zong kha ka ti i khakha Facebook zongah khan kenkip khan an tarmi khan nan rak hmuh cio nan rak rel cio ko lai i kannih cu humanitarian timi khi minung le minung karlak i kan thih kan loh tikah ruak kan i humh bantuk aho kan va theih lem lo zongah kan innpa hna pakhat khat an ton a si ahcun khi theih bal lomi hmanh khi va si hna sehlaw va ṭhutpinak mithmai vai langh le ngaihchiat vai hrawmpinak bantuk khi kan tuahmi khi si. Zeidang lei khi politics zeihmanh ai tel lo. Atu ka tu vaurawng kan ṭhut hnawh chan ah hin minung le minung karlak i minung le minung cu ruak kan i hum le atu atu an cun a khua le a khua hi ruak humh hau bantuk in kan um cang i atu Thantlang khua kan rak tuar lio zongah khan a kenkip in theih bal lomi Khrihfabu theih bal lomi khua theih bal lomi i hmunhma khin bawmhnak le tuarpinak tete kha kan rak donmi tete kha kan philh ve lo kha kha le kha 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 bantuk kha si. Atu zong Falam khua hi hitin thil a ton tikah khan a zeidang politic le thil karlak um ding zeihmanh kha kan i cu a chim zong kan chim sual hmanh ah khin kan chim sual bia si lai. Zeihmanh kha kha tenh zong kan tim chim zong kan i tim lo. Hi bantuk Falam khua zi a thil tonmi cungcang ka lung ṭha lo tiah thlachiat ruatmi an um a si ahcun hmurka in siseh, comment in siseh, neihchiah chawva in siseh, khakha thazaang peknak nei hna usih law kha bantuk a duhmi caah ti tlang kan aumi kha a si i ahohmanh nih a hnek zong kan hnek hna lo. A si lungsia rem ve lomi hna ka dang i va kuat awk a thei lem lomi hna caah khan khakha kan tuahmi si i mi cheukhat nih hi zong hi Falam pei tlang an au ko cu ziah anmah sin an thawh lo a timi zong kha comment zong khan an ṭialmi zong kha kan hmuh. Khakha kan thawh ko. Keimah pumpak zong hi an aumi an ka thawh ko le cucun mi cheukhat cu thawhnak ka thei lo kha an tla aumi kha a hmu bak ve lomi kan um ve. Khoika dah hi tlang nan au lai lo maw, zia bang hna nan doh sawh ko hna a kan timi kha an um len ve. Cucaah cun hiti hi tlang ka man aunak hi a si i khakha zei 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 pipa khi a va chuah lo hmanh ah hi kan i hnak kar tenh ko, kan i tuarpi, kan i ṭhutpi ko hna timi a langh te zong kha hi bantuk i kan ton caan ah hin cun minung kan phung si caah khan kha kan tuahmi kha si. Cucaah cun hihi hmuh thiang lo hmuh mu loin thazaang i peknak a herh bakmi thazaang kan i peknak cio a si ti tu khan ruat hna usih ti kha van chim hmasa ka van duh i a rak kan zohtu a rak kan ngaitu zong nih khan kha bantuk lei kap khan ki negative lei in khi bia va tuah phun le mi karlak bia va tuah phun le a ningcang lo khi vei i huatnak le i dohnak le ralnak lungrualnak ṭhencheutu bantuk leikap bia kha khi Pathian a zummi kan si. Kan i Laimi Chinmi hi Pathian zummi kan si kha bantuk kha khi pakhat hmanh kan i duhmi si lo, kan i tihmi zong si lo. Cucaah cun kha bantuk biatuah phunphai biakawl phunphai kha cu a si khawh chung cun um hram hlah seh. A va ummi hmanh kha share share piak ding zong si lo, kha bantuk pawl kha hei thai piak men i hei delete men ding kha si ko. Kha bantuk a van share chinmi pawl tu kha nan pawl lungput ṭha ṭha nei lomi hmanh khi kan si lehlam. Rel hmuh zong a hau lo, theih zong hau lo, share zong ka hau lo. Kha bantuk pawl kha a ngai ti tiah cun kan theih zong ka hau lo, an kan chim zong khan ki ka zeipi pa kan hei rel lem lo kha. Cucaah cun rak i share piak zong a hau lo, hohmanh nih action lak zong a hau lo. Kha bantuk negative bia pawl kha le khate kha van chim hmasa ka van duh i lungsia a herhmi nih lungsiarnak a neimi nih kan ti khawh tawk te thazaang chuah cio i khati i ṭhutpinak te langhter tu kha kan i zuam cio hna seh a ṭha bikmi a zawn le a ka cem a simi mipi tuarpinak zawn i i ai tlak cemmi zawn ti ah khin hi nan nan kuatmi, nan thawhmi, nan pekmi chanmi te hi a zawn a dik cem a simi timi zawn ah khin phakter khawh khi kan i zuam te lai ti tiang cu ti tiang vial hrawng kan chim khawh mi si. Cu vial cu van si rih seh. Mawite, kai lawm. Eh, ka lawm. Tuzaan ah kan zohtu zong kha tunai ah khan ka pale nih ka papu nih a van chimmi kha nan van theih ko. Tuzaan kan au hnawhchanmi te kha cu tuan i ka chim bantuk te khan kan thinlung te tu kha kan ah khan kan nih kan au cu thinlung thiang te khan kan au ko an chim lengmang mi bantuk khan ka van nolh ṭhan ah khan thinlung thiang tein dawtnak in dawtnak te khan kan au ka si ko harnak kan ton ah u le nau ca harnak harnak kan ton tikah cu harnak a hrawmh dingah hrin kan si ti bantuk tein atu zong ruang tampi ruangah kan ram nih harnak a chuah a inmi ruangah kan unau hna harsatnak an tuar i kannih nih cu harsatnak kan tuarmi cu i hrawm ve u sih thinlung khat in i ṭanpi ve u sih ti thinlung zei ka ti hnga ṭha tein dawtnak tein tuzan zong kha ka van aumi kha si ṭhan ko ca zongah khan tuzan a kan zohtu pawl zong mipi a kan cuantu ramdawtu mipi hna zong nih khan kha thinlung kan put dan te kan putmi tu kha zohpiak thiam tu in rianṭuan rianṭuantu kha ram rianṭuantu kha ka van in sawm ṭhan ko hna. E atu cu veilo tu ah khan ka van kal lai i kana khin ka va van kha a van lang i nangmah caan ka van in pek la nangmah nih Kana kan van siaherhmi te a van um ah khan cun nangmah tu nih khan caan van la law nangmah nih a ṭha ram na ti ning tu khan caan kha van kalpi ding in ka pava nangmah sin tu ah caan ka van in pek. Ka lawm, Mawite kai lawm. Falam mipi dirkamhnak ah Falam khuapi dirkamhnak vaurawng in atu hi a zan thum zan linak ma si cang dah bawi? Zan thum zan thum kan kal. Mah hi ah hin nan hmuh cio ve kei zong ka zoh ve i ti khi um, minung pakhat le pakhat i tuarpinak, i ngaihchiatpinak, i zawnruahnak thil kan tuah cuahmah lio ah khi ai phisin mi ko khi kan lo. Phisin hau bantuk hna khi kan bia kan holh hi a ummi khi a lo. Mah cucu nihin i kan dothlennak ah hin a muru a si lo. Cucu ruah awk ngai khin kan hong um. A um ding lo bak khi ruah awk ngai khin kan hong um. Cucu kan chim lengmang mi a herh rih lomi politic lungput ruangah a si. Mah hihi kaltak rih usih. Khikhi cu politician pawl nih dothlennak kan dih tikah an kal te dingmi le an kan hruai te dingmi cu tang ah cun kan dihlak in uh, lunglawm tein a herh ning in dir ṭhan te ko hna usih. A herh ahcun i sawhchih te ko hna usih. A herh ah zapei bengṭi te ko usih. Cucu politic dothlennak politic a kal te dingmi khi si ko. Cucaah cun nihin ni ah cun he tiah ruahnak i khat lo ruangah pakhat cu a si ve i heh tiah kanmah zong vaurawng tlang in ai phisin mi ko hna khi kan hong lawh dedengnak khi si. Le nai hrawnghrang ah ka thinlung ah um ngaimi cu zumtu Khrihfa kan si. Kan i ti lawng si loin kan si. Kanmah kan uh, kan thlacuang zong ah um. Lai miphun cu Pathian miphun Lairam le Laimi le vailam ṭhen kho lo ti tiang in kan um. Kan si awk si. Zeicahtiah kan biakmi Jesuh Khrih Jesuh Khrih Pathian a zumtu le a biatu pei kan si cu. Hlan lio pi ahcun ka chim tawn. Bible cahlun kan zoh tikah vawlei i Jesuh Khrih a rat chan kha makha kha kei cu ka chim lengmang a tlaih zong kai tlaih. Cucaah cun kan Pathian Jesuh Khrih hrimhrim nih hin har tuarnak hi vawlei ah ai thim hmasa. Cucu Khrih nehzul a simi Chin miphun nih nihin ah hin kan ton tiin kei cu ka hmuh. Kan Pathian nehzul kan si bantukin. Cucu a fiannak cu Jesuh Khrih kha vawlei i a rat ah khan Herod siangpahrang nih dawhaw a rak dawi kha Egypt ram ah dawhaw atu chan holh cun refugee a rak um kha aw. Kan Pathian hrimhrim kha refugee in ai thawk ti khawh a si. Cun Egypt ram ah a um i Pathian nih a za cang kir cang u nan him cang tiah a ti tik hna ah khan Kanaan ram lei ah khan a hung kir ṭhan. Cu bantuk cun nihin ni ah kannih Chinmi zong Mizoram kan unau sinah kan zaam. IDP in ramri ah kan zaam hna, khuate ah kan zaam hna. Kan khua kan ram, kan khuapi, mah le khua cio kan hlam te tik khi kan Pathian nih a za cang nan him cang a ti tikah kan kir ṭhan te ko lai. Cucaah cun nihin ni ah hin kan dihlak in refugee kan si. Kan Pathian hrimhrim nih khan refugee nau a tami fihnung ṭeifiak in a rak i thok. Cucu kei ka pom ning te ka si. Cucu Khrihfami kan Pathian Jesuh Khrih a zummi nih zeicahdah ma cu kan i bawmh duh lo? Nihin ni ah Falam khuapi cu khitikhin a um. A chung a ummi kan mipi hna, zei a thei lomi ngakchia sem, tleirawl, innte lawng ai tiam rihmi hna, cu nih dawkaw an tuar cu. Nai ah Kawlram chungah video pakhat ka hmuh, nan a hmumi nan tampi lai. Vanlawng a ra ciammam le an zaam kha ramtang ah. Khakha kha dirhmun kha dawkaw kan di kan si cu. Mah khakha maw kan i zoh sawsawh lai. Kan i zoh sawsawh awk si lo. Nihin i kan tuahmi thil hi kha ca tampi zahan zongah nan van thlah. A cheu nih Halkha ah Falam kan unau hna ralzaam in ai dormi hna an caṭial tete zong nan van kan hmuhsak kha. Makha lio ah khan kannih hi hitihin maw kan um sawsawh lai. Cun ah fianghlang tein chim ko ning. CB lei kan unau hna hruaitu hna nih Vaurawng nih cutin khatin ee Chinland Council caah ralkap caah fund an kawl le atu hi kahdaihnak a um lo caah fund ra an kawl ti lo le Falam min an fir ti te hna khin an ti. An mawh lo. Anmah caah kan tuahmi si lo. Falam operation caah kan au lo hi. Falam khuapi dirkamhnak, khuapi chung a ummi kan mipi hna dirkamhnak a si. Nihin hi phundang in chim ahcun ngaihchiami hna i hnemhnak a si. Dr. Bawi nih chim lengmang kha a zan khatnak te ah ruak humh bantuk a si. Falam khuapi a ruak i a ummi kan humh a si a ti lengmang kha. Mah cu ahcun zeicahdah nihin ni tiang ah kan lung kan i pianter lo? Cucaah cun ka u le ka nau hna, kan Pathian zumh ning le Khrih kan pom ning zong hi thuk deuh in kan ruah khawh ahcun a ṭha tuk hnga. Thiang Thlarau lo cun kan ti, Bawipa lo cun Jesuh lo cun kan ti, sinain amah ai thawhkehnak te kha kan zuan lonh tawn. A nuamhnak in Khrih keneh hi a zul ai timmi kan tor cang. Khrih neh zul cu temtuarnak ai tel chih kha a thluachuah lawng si lo, temtuarnak zong ai tel chih. Cu chungah cun minung i hramh kauhnak, pakhat le pakhat i zawnruahnak, i zuan hnawhnak kha kha ai tel. Cucu nihin zumtu nih hin kan zumhmi, kan biakmi, a hnu kan zulhmi ai thawhkehnak te zong kha philh hlah usih ti kha ka van duh ngaingai. Cucaah nihin ah ka u le ka nau hna, fangkul 30 te zong kan thawh awk si. Cun nan va thawh lo zongah nihin ah mahi kan bia hi a lo lai lo. YouTube ah a um, a lo lai lo, a hmun dingmi a si. Falam khuachung ah kan unau hna, Falam cu khuapi pakhat, hlanlio kan khualipi pakhat a simi chungah khin Zahau lawng an um lo, Khualsim lawng an um lo, Thlantlang kan um, Halkha kan um, hi Chin, Chin dawh kan tling cu, Mindat kan um, Palewa kan um. Matu Lautu khi a kenkip in Chin kan kan tlinnak hmun si. Khi nih khin an philh la lo. Cucu i hramhkamhnak le aw kan miphun nih ramthumnak a ummi kan miphun nih an kan philh lo dakaw. An kan hngalh ko dakaw, an kan tuarpi ko dakaw timi an hngalhmi khi tluk hnemhnak ṭha khi nihin ni ah hnemhnak ṭha ka hmu lo. Pathian sinin a rami hnemhnak cu pakhatnak a si. Minung le minung hmanh kan i hnemh ti lo, hnemh hmanh kan i tlolh cang a si ahcun cu miphun cu zumtu ai ti ngam ding kan si lo. Mihi kong ah sau tuk ka ruat ve. Bible zong ka si khawh chung in ka zoh. Hi Pathian lung kan tong lo sual lai maw kan tuahmi hi ti zong hi ka zoh. Nain kan Pathian a hram thok te hi vawlei i a rat ka te thil ka cuanh tikah a dik kan tuahmi hi. Cucaah cun zeiti nan ti zongah Pu Mawi nih chim tawn kha kan ruah kan ruah i kan kalpi mi si ti. Kanmah team chung zongah a si deuh lo eh timi zong kan um ve ko. A phung si cu. A phung si. Khakha cu sihmanhsehlaw nihin kan tuahmi hi a lo ti lo ding mi a si. Cucaah cun na chawva nai tel khawh cu i tel, nai tel khawh lo a si le vuivai hlah. A ṭha lo, na ca bak ah a ṭha lo ti kha tuzan ah hrang nawn tein ka van chim duhmi si. Mawite kai lawm. Seh ka pa na lawm. Seh na van chimmi ah khan kei zong ka van i hrawm ngai ve. A ruang cu Kan i Laimi he kan kan ka cun te Pathian le Laimi hi cu zeitik hmanh ai thlen ai ṭhen kho ding kan si lo timi kha cu kan ka khan a chuak peng. I a chuak rualrual in kan ruah van harh ve mi cu practice practice practical in kan tuah harh ve mi cu ka lawng si loin tuahnak kha kan ka kan chimmi kha tuahnak nih a zulh hau. Cu lawng ah kan chimmi kan thinlung taktak in pei kan rak chim hi timi khi hi hnu lawng ah khan a langmi khi si. I kan zulhmi cu kan biakmi cu kan Pathian a si ko lai. Pathian kha kan Pathian sining kan zoh ah khan cun dawtnak a si. Kan sual kan nih zong misual kan si. Kan sualnak kha lakpiak ding in a sual lomi khi misual ah kanmah bantuk tein ei cang i kan sualnak kha a kan lakpiak. Cucu dawtnak a dawtnak a san tuk ruangah cu bantuk tiang in a nun ai ṭhumh khawh i a nunnak kan caah a pekmi si. Kannih zong nih Pathian fa kan si bantuk in a mui kem a mui Pathian muisam keng in sermi kan si bantuk in kannih zong hi dawtnak in pakhat le pakhat kan i harnak caan ah kan i tlak buat ve ding le kan i bawmh ding a si na van timi zawn te ah khan kei zong ka lung a van ka suk ngai i ka kan a kan zohtu nu le pa zong nih khan kha tuzan i ka pava nih bia van chimmi kha nan thinlung chungah hin a van lut ngai la a ruat zong kha nan van ruat ngai ko la timi zong kha a ruahchannak tampi ka ngeih ca zong khan keimah zong kha ka tha a thar in a van nuam ṭhan. He tu cu tu cu ka pamawi nangmah sin tuah khan caan kha ka van mer la le nangmah nih na thinlung ummi tete siseh chim na van duhmi a um ah khan cun nangmah tu nih caan na van lak ding tuah khan nangmah sin tuah caan ka van in pek ka pamawi. Mawite ka lawm. A rak kan zohtu mizapi kan i lawm. Zan fate vaurawng thazaang nan rak kan pekmi cungah. Le atu ta tlang kan hun au mi ah hin si kanmah ca zong ah hin harsatnak tete hi a um ko. Cun hi hi tlang kan au lai tikah thil tampi hi a ra lai timi kan kan tuak cia. Asinain ralṭha tein hi cu kan au a hau kan ti caah kan rak au ve mi si. Le cucaah cun tu atu ka va chim lai tikah hin uh, mi tampi nan ruah ning le nan hmuh ning he zong aa khat lo men lai, a khahnak zong um lai. Asinain van ngai ve phot ulaw zeitindah nan ruah lai timi cio kha. Le vaurawng i kan thinlung put le kan dirhmun kan sining nihin ni tiang kan rianṭuannak hi vaurawng hi a ngaingai taktak ti lo ahcun kan rianṭuannak hi mi tampi nih a theimi nan um lai i cheukhat pengtlang dang hna nih cun a kan theihpi lomi zong nan um men kho. Asinain ṭha tein rak ngai u. Nihin ni tiang hin vaurawng nih tlang kan aunak ah hin ka a palh cu ka palh palh zong ka palh khawh asinain khua harsatnak a tongmi hna ralhrang nih bom a thlak hna i inn le lo kaang in khua a chuahtakmi hna khua harsatnak a tongmi hna hi Sikain Kalaymyo area he siseh Chin Pyine Lairam ah chungah siseh a dihlak in khua 16 caah hin tlang kan au cang. Khua 16 caah hin tlang kan au cang. Cucucu mipi harsatnak kha ramleng a ummi mipi hna nih vaurawng he hmunkhat te ah tuarpinak le ṭhutpinak, an ngaihchiatnak, hnemhnak le thazaang peknak hi kan nei. Kan theih khawh lomi le kan tuah khawh lomi le kan tlinh khawh lomi harsatnak a tongmi khua zong tampi an um lai. Hi lakah hin Kawl khua tiang in aa tel. Cucun Vaurawng nih hin tlang dothlennak in kan hon i thok kan au tikah Palewa thlanglei bik in ka, ka thok lai. Palewa ca kan au. Palewa CDF kan bawmh hna. Mindat ca kan au. Kanpalet ca kan au. Matupi ca kan au. Hakha ca kan au. Thantlang caah kan au. CDF Mara caah kan au. CNO, CNDF caah kan au. CNF, CNA caah kan au. CDF, KKG caah kan au. Bu na kate caah kan au, Asuchin caah kan au, YDF caah kan au. Kan au piakmi hna ka chim ti cawk lai lo, ca kaa zoh lo caah. Cucu vaurawng kan thinlung put a si. Tutan kan dothlennak ah hin zeitluk in dah thazaang a dermi hna nih thazaang ṭhawnnak an hmuh lai i ralhrang hi a rannak in kan tei khawh lai. Krawng ram chungah hriam a tlaimi hna hi zeitluk in dah kan dirhkamh khawh hna lai i an thazaang a ṭhawn lai ti hi vaurawng nih kan i tinh bakmi si. Cucaah cun tuzaan ah tlang kan aumi hi a thar i ṭawn chommi au ah ruat hlah u. Nan duh pek duh lo pek ah vaurawng hi independent te kan si. A herh kan tinak ca poah kan au. Nan aho nan si zongah nan kan cohlang lo ahcun a kan cohlangmi sinah kan pek ko lai. Le cucaah cun tuzaan ah tlang kan aumi hi Falam khuapi hi tluk in a ṭep a ṭian ve cang i a tuar ve cang tikah hiti hin cun a si kho lo. Kan tuarpi ve hna a hau kan ti. Ka van chim atu ka ti bantukin a khua ka timi ah khan tampi chim ding khua a um. Asinain a khua tete kha ka bai hat thlu ve lo caah ca ka zoh ve lo caah ka palh sual lai. Cucaah cun vaurawng nih tlang kan au tikah hin thianghlim tein thleidannak nei loin midang cu chim loin KIA tiang kan au piak hna. Kayin ni tiang kan au piak hna. Cutluk in cun kaupi in NUG ca tiang dirhmun tiang in tlang kan au. Cutluk in cun kaupi in a herhnak zawn hmunhma ah tiah mipi nih hihi support hna seh, dirpi ve hna seh, thei ve hna seh, an konglam hi thei ve hna seh, an harsatnak thei ve hna seh, an herhnak hi mipi nih theihpi ve hna seh tiah hetchet tiah mipi sinah tlang kan au. Cucaah cun vaurawng nih tlang kan aunak ah zei bantuk politician zong zeitluk bantuk i a fim a thiammi zong na duh le na lungtling na duh le na lungtling hlah nangmah nawl si ve. Kan nih vaurawng team nih kan tuah khawhmi kan ti khawh tawk tein kan si khawh chung kan tuah ve ko lai. Nangmah cohlan le cohlan lo kan buai lo. Kan tuahmi thil ṭha kan miphun caah kan tuahmi zeitluk thil ṭha tam dah kan tuah khawh lai timi lawngah kan i hngat. Cucucu vaurawng i kan thinlung put si. Chin ram cu kan ram si ve, Chin miphun cu kan miphun si ve. Cucaah cun tutan ah vaurawng ah tlang kan au tikah mipi cheukhat zong awṭawm in um hlah u. Awṭawm in um hlah u. Atu bantukin tlang autu kan um lo ahcun a si kho lo. Kan au a hau. A ṭhami a ṭha kan ti a hau. A ṭha lomi a ṭha lo kan ti a hau. A herhnak hmunhma ralṭha tein au a aumi group kan um a hau. Cucaah cun mipi hna lungawṭawm in um hlah u. Tutan ah tlang kan aumi hi tluk in Falam khuapi harsatnak a tuar i hi tluk in an kan mipi kan unau a simi an ṭah an ai hram kan tuarpi bak hna ding si. A ngaingai taktak ti lo ah Thantlang khuapi kan rak chuahtak kan rak kangh dih lio ah Vaurawng i tlang kan rak au lio ah khan atu i Falam lei kan unau hna chungin kan bochanmi hna Justin Thang te hna David Nun Tho te hna kan hawikom ṭhaṭha hna atu i Sawpum te hna kan hawikom ṭha ṭha hna nih dawh tlang aunak hmunhma ah an rak kan telpi ko. An kan aupi cu. Nuam tein dawh lungrual tein kan harsatnak kan rak i hrawm bal kha. CJDC ca tlang kan au, CJDC hmunkhat i rian an ṭuan lio ah hmunkhat pin um lio ca ahohmanh thleidannak um lo tein vaurawng nih tlang kan au. Nihin ni ah vaurawng nih politic kan phaleimi pakhat hmanh um lo. Zeitluk in dah kan ralkap kan ṭhawnter lai timi tu aa timmi kan si. Cucaah cun atu bantukin harsat lio taktak caan kan dir lio ah kan um lio ah kan mipi a hlan ah a rak i daw lomi hmanh si usih law a lung aa rual lomi hmanh si usih law kan i dawt a herh timi kan aupi caan a hau. Hmunkhat kan si hi unau kan si hi ti kan aupi peng a hau. Palhnak a nei lomi kan um lo. Palhnak kan nei dih ko lai. Asinain ṭhatnak a nei lomi kan um lo. Ṭhathnemnak zong kan nei dih ve ko lai. Cucaah atu lio caan ah hin kan chiatnak leikam le kan chambaunak leikam si lo kan ṭhatnak tu i zohpiak hna usih law mah kan sinak tu i zohpiak hna usih law unau kan sinak tu i zohpiak hna usih law kan harsatnak tu hi i tuarpi hna usih ti hi kan i tinhmi si. A phunphun in khatlei khatlei nih mah tlang kan au tikhin an kan ti te lai timi hi kan i ruah cia. Nan kan ti zongah cheukhat cu nan mawh lo. Nan ruah khawh ve cio cio lo ahcun. Cucaah cun kan kaa i a chuakmi ah hin taktak ti lo ahcun Hakha le Thantlang le Falam timi hi huatnak pakhat hmanh kan nei lo. Kan i rem tuk, kan i daw tuk. Aa rem lomi le aa daw lomi cu a minung mimal in an si. A group zong in a si ko. Pumpak huatnak te hna hi bu ah kaiter ding si lo. Aa hua huammi, aa ti huammi kha i hua i ti u. Duh le i do peng u. Asinain mipi taktak kan i daw. Mipi kan dirhmun kan khahter peng. Cucaah cun aho aho si loin miphun pakhat, unau pakhat kan si. Kan pale tampi an lungre thei cio. Hi dirhmun kan phakmi hi nan ni e kan ni e kan i timi hi an lungre a thei cio kan pale. Biaknak lei kan pale zong an lungre thei. Ram lei ah kan ṭhihruaitu kan pale cheukhat zong an lungre a thei. Zeitindah remnak le daihnak le ṭhatnak kan miphun lakah kan ser khawh lai ti an i zuam cuahmah. Cucu kan nih zong kan i hawm ve a hau. Kan pale kan zulh hna a hau. Kan u le an aw kan ngaih hna a hau. Cucaah a har zongah kan tuah a hau. Kan sian lo zongah kaltak a hau. Ṭhatnak tuah hi thil ṭha tuah hi ralchiat ding si lo. Nan palh nan ti zongah kan palh kho lo. Tutan ah hi tlang kan aunak ah hin vancung zongah tazacuai ka ngap. Vawlei khoika ṭia zongah tazacuai ka ngap. Kan palh lo. Ṭhatnak ca tlang kan aumi si. I dawtnak, dawtnak thinlung in tlang kan aumi si. Cucaah mipi hna, kan lung i fim hna usih. biatak tein khua ruat deuh hna usih law dawtnak lei ca tuah biatak tein kar hlang hna usih, chimrel hna usih, ṭuanṭi hna usih ti kha kan sawm rih ko hna. Tampi ka lawm bawite. Mawi kan i lawm. Eh, na chimmi van a van piang ngai, a van ṭha ngai. A kan mipi a kan cuantu pawl zong nih khan tuzaan hin zei thla tin zei bantuk thinlung tin in thla tuzaan ah hin kan au kan ṭhut timi kha mipi zong nih tu nai na bia na an van ngeih khan cun an van i piang ngai la timi zong kha ruahchannak ka ngei. Tuzaan kan au mi kha cu kannih cu politic ah si loin a minung tu ah harnak caan i ai dirpi ding kan sinak tuah ruangah khan tuzan hi kan kan van langh ṭhanmi le kan van au ṭhanmi si timi zong kha mipi nih nan van i fian rih lo ah khan cun nan van i fiang ṭheo cang la ti zong kha ruahchannak kha ka ngei. I a dang te kan van kal hlan ah khan update ding hna kan van nei sual maw? Update hna kan van neih ah khan cun update ding ah kan caan ka van on ta la. Ka pa bawi nangmah le hin update ding na nei maw? El maw? Si lo si ka van nei mi te um. De ka hin Pu Cheu Luai Hakha khuahlun in dollar 200 Falam ṭhutpinak caah Tum Bik Cem sinin dollar 50 Falam tuarpinak caah Sui Meng Ṭial min rak lutmi belte kha request tu na tuah le Sen in van thleng law a rak lut lai. Kan i palh lengmang cheu kha cu zial a hmang tuk lomi pawl hi request tuah le sen ki um le request tuah timi cu kanmah sin tu khin na kan an kan a kan halmi khi si. Kan kuat rua tiah kan request tuah khi um theo tawn. Ka sui meng tial rak lutmi kha 50 na van thawhmi kha request tu na tuahmi kha van remh law tiah kha van in chim duh. Eh na van kuat cang. Ci tu rak lut rak lut cu meng tial cu dollar 50 na van na van rem khi khi na van rem than cang tu bak rak lut te kan lawm tuk. Cun Pu Lal Vung Thang Florida Tampa Florida ummi sinin dollar 100 cu vial cu Falam ṭhutpinak caah atu van chuakmi si i lawmnak lunglawmnak kut van beng hna usih. Kei cu ka nei rih lo, Mawite. Siseh nang cu kan i chiah rih la aw. Ani hnu ah tam deuh pin na van chuahpi la ti kha ka van i ruahchannak a van nganpi ko hi ka pavan. Ka thinphang nai sai lo hi. Se kan caan kha kan van kalpi thluahmah ko lai em. Kanakin tuna te pakha khan minung muihmai pakhat thar khan an van hmuh la kei zong nih ka van hmuh la ka van i lawm ngai ve keimah lei zong in hi kanakin Bati nih khan a van kan ṭhutpi kan kan i lawm tuk. Hi ani hi nan van theih bantuk khan a aw zai zong a ṭha, a mui zong a ṭha, a mui zong ai dawhmi kha van si tikah khan amah a van kan ṭhutpi ahhin cun kan team pi hi a van ceu, a van ceu ngai, kan van i dawh ngai. Khi kan mui a nakmi pawl zong zong kha a van kan ceuter dih viar le he tuzan zong mah nih van kan ṭhutpi le kan i lawm taktak. E na van ṭhut ka te van si ko na te khan nangmah kha caan ka van in pek ko lai i hla hla tu khan na van kan thawinak ding le thazaang na van kan peknak ding tu ah khan nangmah sin tu ah khan pati caan ka van in pek la nei relrem ko ah khan cun. Law, kai lawm. Atu zing zong kha ka van ṭhu ṭhan lak ti la ka van ṭhu ko hi aw Pu Mawi Dr. Bawi Pu Van. Kan i lawm kan i lawm tuk. Nikhat ni nithum ni tiang hi cu ka ching bak hi zanlei 4 le 30 tiang khi ai peh peng le a har ngai na te khan. Tutan hi cu ka van ṭhu ko la. A zan khatnak van ṭhut i a zan hnihnak van peh lo kha cu ai dawh lo. Le zeiti si zongah tutan kan tlangau zong hi nan theih ciomi si ko. Le cheukhat cu a pom kho rih lomi zong kan tampi le cheukhat cu tha rak pe tukmi a lungtling ngaimi zong kan rak um. Asinain kan cathiang chung zongah zeidah kan hmuh ticun kan i dawtnak hi kaa lawng in a si awk a si lo. Dawtnak taktak tuahsernak ah a langmi dawtnak a si awk a si tiah kan cathiang chung zongah kan hmuh bantuk khan a pom kho rih ve lomi zong kha nan mawh ve lo khattelei kam cun. Asinain lungrualnak ah hin teinak ummi dawtnak kan hrawmhmi hna khi khi ah khin kanmah zong kan dam i kan kan ram zong a dam la timi kha van chim ta ka duh le zeiti si zongah tutan ah hin a rak thawh ciami le pe ciami cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A dang zong kha khi khi zeitin ka ti la ruahnak ṭhalo khi khi bantuk lungrualnak a kan phakpitu si loin khi bantuk i ṭhencheunak ruahnak rumro ngei ti lo in khan zeiti si zongah pakhat le pakhat i daw in zawnruahnak nei in Mirang holh kan vun i hlan si ahcun empathy timi khi kan neih cio a si ahkhan cun ṭhutsawh in kan um kho hrimhrim la lo timi te kha vun chim ve ta ka duh le hla ka vun sa colh la le iang a ngei khun lai ram timi si lai. Liamta kan siang hrim lo maw Lairam aw kan sersiam chin lai kan tharchuah in kan inn sunsak chin lai kan nu Lairam aw semnak maw Lairam cuih cin thiam ṭial dawh ka tah chung par zungzal ko law ṭial tlem iang ṭha chin Lairam aw iang a ngei khun e kan in duh khun ko na ṭhatnak par bang kan tlan cung fidi le cerlian thlatan pa bang khi kan in bih zun ko maw Lairam Kan Lai nunphung rothil nawn sung hna cu miphun dang hna nih an chap hlei e iang a ngei khun tiin thaidai hi loin semnak maw Lairam cuicin thiam ṭial dawh ka tah cu par zungzal ko law ṭial te miang ṭha chin Lairam aw iang a ngei khun e kan in duh khun ko na ṭhatnak par bang kan tla cung fidi le cerlian thlatang pa bang khi kan in bih zun ko maw Lairam. Phunṭan ramdaw ṭhangthar leng le val hna ṭhangcho chin seh ti. Dirkamh ulaw kam lo chungcha bang in kan ram dawh te hi semnak maw Lairam cuihcin thiam ṭial dawh ka tah chung par zungzal ko law ṭial te miang ṭha chin Lairam aw iang a ngei khun e kan in duh khun ko na ṭhatnak par bang kan hlan cung fiti le cerlian thlitang pa bang khi kan in bih zung ko maw Lairam Lai hrin sempi unau dir cang u law kan miphun caah tei or lian hrang nan za chawnh kan u law sung chin Lairam hi semnak maw Lairam zeitin thiam ṭial do ka tah chu par zungzal ko law ṭial te miang ṭha chin Lairam maw iang a ngei khun e kan in duh khun ko na ṭhatnak par bang kan tluang cung fidi le cerlian thlatang pa bang khi. Kan in bih zung ko maw Lairam. Kai lawm. Hei van peng ta hna usih. Vaurawng pawl nai hrawng hi hlasa tu kan neih lonak hi a van sau ngai cang i cu karlak pi bak ah dawh taktak in ṭha taktak in na van kan sak piak le kan i lawm taktak. Kan ka pa le pawl kha ka van zoh hna la an her ning a ṭhat ning cu. Vai hla hla sa nan van a thiammi nih hla nan van sak ah khin cun kan mawh ve bak lo cu a ruang cu nan van sak ah khin hlasak a thiam lomi zong nih khin hlasak a thiam ngaimi phun rumro khin dahawh kan thinlung chung khan nan kan ruahter ve cu ka pa le zong kha an van mawh lo an van tui taktak a kan zohtu zong kha an van tui ngaingai la kei zong na hlasakmi kha ka van ngaih ah khan kan khua chung a van luh dan te kha a dai a nuam taktak. Se mipi zong nih khan mipi a kan zohtu zong nih khan biati aw a zai ti zong kha ngaih khan nan van ngai ngai la ti kha ka van ruah ngai ve. Ei tu zan ah khan tha taktak in na van kan sak piak len cung zong khan kan lawm tuk. Caan hmailei ah na pek khawh ah khan cun rak kan rak kan ruat zungzal ko timi te kha zong kha ana sin zah khan van chin than kha ka van tu. Ai sile kan caan kha kan van kalpi ko rih hna lai i ka pa bawi nangmah sin tu ah khan caan kha ka van in up than la le nangmah nih na siaherhmi ka ti la cu cun mipi nih theih an herh deuh ko rua ti na ruahmi kha a um ah khan cun nangmah tu nih khan caan na van lak ding tu ah khan nangmah sin tu ah caan ka van in pek. Siseh, si, kai lawm. Nangmah zong kha ka van sawm ve ti lai le na ruah na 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 hmuh ning mu tutan kan tlau mi hi siseh cucun mipi le kap zong siseh kha le ka van in sawm ve te la le si Beti kan i lawm taktak si hlasa tu nai hrawnghrang kan van chambau ah na van kan chanh le hihi i zuan hnawh timi cu si. Zuan hnawh timi le bomh timi hi ai dang cu le bomh hi cu hi a niam deuh. Zuan hnawh timi cu zei kan ti hnga zuan hnawh timi cu kan tuah lo khan cun a pei taktak cangmi kha si ti awk ṭha lomi thil kha si. Bawmh cu kan hei bawmh kan i bawmh lo zongah khin ka i bawmh lo khawh zong khi cu tluk in khi a poi tuk lawmlam khi si lo khawh khi si. Zuan hnawh timi cu tuah lawk bak a ṭha ti lomi khi si. Cucaah cun tu hi vaurawng na van kan zuan hnawh mu na van kan zuan hnawh le thazaang na van kan pek le kan i lawm taktak na si an kai bu in caan karlak ah na caan neih lo bu in na van kan tenh le cucun ka star hna na an van in pek le hei bual takpar khan star hna tam nawn pipi van in pek zan zong salai sang nih khan ceilak ceilak star hna man kan an van in pek kha star hna kan van rel lo kha kha star van kan petu kan hlasa hna hlan kan sak piak lio ah hin star tete kha rak kan piak piak hna lo kha te kha thazaang i pek nak ngai ngai si tuan deuh lio le bang khan cun star nan kan pek mi hi chimrel phu pi khi a rak si. Le amah belte atu hrawnghrang hi kanmah kan phei chambau ruang zongah khan a phunphun ruang khan star pek lei hi kan thazaang a van der deuh cang le sinain nan kan pek mi tete khi tampi khi kan i ṭhathnempi ko. A bik kan hlasa hna hla an sak caan ahcun star hi rak kan pe lengmang ko ka kha ṭachet kho tungchet piat bantuk khin hmual a neimi khi si. Khoika poah ai hmang dih mah kha kan i lawm tuk ti zong kha van chim ka van duh. Le si atu i tlang kan au kan aupi cuahmah mi hi a sensitive ngaimi tlang aunak si voi dang ahcun tunai tunai pumoi van chim bantuk khan ki vaurawng hramthok ka te khan a bik in a pi cel cem i i dothlennak tlang ki dai a khangtu cemtu CNF cu a tlangpi in CNF cu anmah kaih line deuh khin cun tlang cu kan au ko i CNF atu cu CC kan ti lai cu mu CC hruainak bantuk a tlangpi cem i miphunpi kan i fun tuam tom cemnak zawn poh ahhin kan i cu kan kan um ko kan dir ko i tahchunhnak atu CNC zong hi a van in a van i thok i zeidah ka lawh lai CNC ṭha te van dir khawh cun CNC he khan kan kalṭi ṭhiamṭhiam ko lai kha kha kan ti khan kan i cu miphunpi dothlennak a dongh tiang kan phakpi khotu ding thazaang tampi ai fun camnak hnga zawn ding paoh hi kan i cu kha zawn ah khan ai thap pengmi tlang au pengmi kha kan si i cu karlak ah tu bantuk i herh hlei cemnak zawn i zuan hnawh lo awk a ṭhat lonak zawn tete khua pakhat nih fak tuk i an tuarnak cun operation pakhat fak tuk i an an tonnak paohpaoh ah khan kan tlangau cuahmah mi hmanh kha kan ngol i cuka zawn ah cun kan i ṭhial lengmang. tikhan khua a zuangzam ngaimi zong hi kan lo tawn. Le cu cun tlang hi kan au i a ram thoknak cem tlang kan rak au ah hin Mindat caan kan rak au i zan khat bak an thong 60 reng lo rak chuak. Kan kanmah lila zong khi kan khua rak har ve. Kha bantuk khan tlang kha kan rak au bal ve lo le zan khat i thong 60 chuah hna cu ki kanmah zong khi kan khua har ko. Le khatluk khan mipi nih khan thazaang rak pek si i kati khan ka man au hna i Mindat ca, Kanpalet ca, Paletwa, Matupi, atu Hakha ca zong siseh, Thantlang ca zong siseh, cucun Tidim Tonzang ca, ti khan ki Yaw hei ti bantuk tiang khan Asuchin, Kachin, Karenni, Bunaka, NUG tiang zong khan mu tang kan au piak hna. Le cucun i pha zong ah in vau ah khan mipi kan thazaang tampi khi a chuak i kha kha vialte kha atu ah khin tuanbia ki tuanbia a nung cuahmah mi ai tial cuahmah mi tuanbia an si rih ko ti kha van chim ka duh i atu Falam ca hi pumpak zong khin kan sia herh ngai mi si. Falam ca cu ti ngai ngai khin van au awk khi ai relrem tuk bal lo i a Falam minthlir khin tlang kan au bal rih lo le tu hi a Falam minthlir taktak cun tu hi kan au kan au hi si ko. Cucun Falam khua kongkau hi a dik diar kan ih hi news zong hi kan ngai kan ngai kho tuk cio hna lo le cun kan theihmi zong kha ral tuk deuh si khan chim thlu phung kha si lo le kan a zatlang i kan kan chim ah si ahcun nikhat chungah hin pawng zanga bom te hna khi voi za reng lo a tla an ti kha kha kei keimah pumpak ka theihmi ka theih ning ka si. Cucu khuate khua pakhat i tuar ding ahcun a fak taktak. Atu ah hlan lio Japan ral kong kau kau hi kan nu le kan pa nih khan an rak kan chimh tawn i Japan ral lio cu kan rak um e timi khi tuanbia bantuk khan an kan chimh i a ruak hmanh khi kan thei lo. Atu i khuate kip i darkhing i biakinn pumnak darkhing kan hmanmi kan tummi khi i cu i a rak thlakmi bom lawng te kan si. Bom a puak lomi bom a tlolhmi Japan ral lio i bom a tlolhmi khi an si i khi khi pawng zanga hrawng ma an si hnga. Atu kan nih vanzang khua darkhing bang hna cu darkhing lakah a lian cem ti kan hnu ah khan lam tuk ma si kha khi a khua khua tlang kan rak lio khan ai tia ru hrawng hrang khi si rua a thang taktak i cu bang hna cu bom a si ko cu pumhnak darkhing kan man hna cu cun cheukhat cun bom a si le si lo hmanh an thei lo kha darkhing ah darkhing ca i an sermi ah khin an rel. Asinain mah khakha a taktak ti ahcun Japan ral lio i an rak thlakmi bom a tlolhmi khi, khi a rak, an, an rak si hna. Cucu atu an darkhing kan man hna. Mi tampi nih cun darkhing ah darkhing ca bak i sermi ah khin an, an rel bom a si kha an thei lo. Atu kan atu chan minung pawl nih hin mu. Le cucu atu hi Falam khua khua khat lawng nikhat chung i bom an thlakmi hi pawng zanga hrawnghrang a zizet pawng cu kan va thei lo i a tam tak a vei tam taktak khi si an chim ning an ruah khin mu i kahdohnak khi a fak taktak khi si i celh ding khi si lo khi kan hna hnakhaw nih a celh lo hnakhaw te hna khi a thi chuak an ti cu mu cucun ki lungfim lo hna khin a thawng than tuk tikah khin lungfim lo hna khin um a si i chikhat ca khi cu ki tari bit bantuk hna khin um hna sel a dawh cu bantuk cun ki bom thawng hi mu khuate khua pakhat dirhmun dirhmun cucu ralhrang nih atu ah kan cozah a si dingmi ralhrang nih khan hi tluk in a mipi kha a kan tuah to mi kha a si ko i cucaah kanmah le kanmah kan nih cu bochan ding dang kan nei lo. Pathian dah ti lo cu US kan rak i bochan, R2P timi kan rak i bochan, Tuluk India ti ram innpa nih le ralhrang le an kan ṭantak, Asian kan ti le zeipi pa kha a kan bawm lo le kanmah le kanmah ngaro ma ngaro be si le timi kan chim tawnmi kha kan cu kanmah bak kan si ko. Kanmah le kanmah kan i bawmh lo ahcun bawmtu dang kan nei ti lo. Pathian nih hin kanmah le kanmah i bawm kho ding in ramdang ah a rak kan kuat i ram ṭha ṭha chawva a kawl hawl khomi a rianṭuan khomi ka tuah Pathian nih a rak kan thlah hmasa cio i atu bantuk caan ca hin a rak kan thlahmi si timi kha kan kan pale pawl zong nih Esther chung khin Bible chung i ummi chung khin atu bantuk caan ca hin pei ramdang nan phak hi a si cu ti cu biatak tein kan hohmanh nih i ui lo ki i siang tein kan ram kan miphun ca hin kan piak cio awk a si i cucu vaurawng zong nih tlang kan au lengmang mi hi mipi kan thi dai hlah selaw kan dothlennak caan a herhnak zawn paoh ah hin kan ti khawh tawk tein thazaang chuah cio hna usih law pical deuh in a herhnak ah kan thawhnak um lai. Cucun a herhnak zawn ah lak hruak in emergency in a herhnak zawn ah khan kut samh cio hna usih law ki kan thazaang hi kei cu ka chim lengmang mi cu minung zakhat nih fanghra cio kan thawhmi thongkhat khi mah kha minung thongkhat nih fangkhat cio kan thawhmi thongkhat he khin ai dang tuk kha. Fangkhat cio thawh kha cu a fawi tuk, zeitik poah kan thawh khawh peng. Asinain minung zakhat nih fanghra cio thawh kha a van har deuh i minung pahra nih zakhat cio thawh kha a van har chinchin. Minung pahra nih zakhat cio thawhmi khan ral ai tei kho lo. Minung zakhat nih fanghra cio an thawhmi thongkhat zong khan ral tei kha a van har tuk cang. Asinain minung thongkhat nih fangkhat cio kan thawhmi thongkhat kha cu zeitik poah kan thawh khawh peng. Kan thawh khawh peng kan le khat nih khan cun hi ral tei khawh nak hnga thazaang taktak khi a si. Atu ramleng a chuakmi dollar in lahkhah ei cangmi paoh paoh nih hin cuka operation cuka khua cu bantuk cu a um timi zawn paoh ah hin khi tampi zong si lo, 50 cio kan dihlak tein 50 cio hi thawh u si law, silo fangkul cio hmanh kan thawh u si law, khi ral tei khawhnak thazaang hi a kan nei tuk hnga. Ka kha kan kan hna ngam tuk hnga. Kan ralkap caah hin kan hna caah thazaang tam tuk a cang hnga. Na mah ka kha Vaurawng nih hin hetchet tiah kan i zuammi cu mah mah cu bantuk thazaang cu mipi thazaang tampi chuak seh ti kha Vaurawng nih hetchet ti i zan chiar kum li chung i din lo nga cha in tutiang kan aumi cu mipi thazaang hi kan thi dai hlah selaw mipi thazaang chuak peng seh. Ciammam te i ruah ciammam te kan thawhmi cu um ko. Asinain a tlachop i lungthawh i emergency a van herhmi zawn ah hin kut hi samh tawn hna usih law hernak i zuan hnawh hna usih timi kha Vaurawng nih zan chiar te ṭhut zong hi a har tak a har bak ko kanmah ca zong a har bak. Asinain a herh tuk caah ralram hmanh ah pe an kal cu ralram a kal taktakmi pawl i an tuarmi le kan i tuarmi cu chim chih awk hmanh kan tlak lo cucaah cu kan i hne ve la teh kan ti i tutiang kan i hnek khawh pengmi kan i hnek huam peng ve rihmi a si. Amah belte atu kan boruak hi phundang ngai a van um cang i vaurawng zong hi kan tha chia ngai ve cang. Hi pin hi kan kal kho ti lai maw kal kho ti lo kan kal kho ti lai maw kal kho ti hlah ti hi kan chim kho ve ti lo. A ruang cu a phunphun khin nan theih cio bantukin bia holh te hna zong hi a phunphun um tikah khan khi van i hnek khawhnak thazaang kha kanmah zong hi kan nei tuk ti lo. I cucaah cun kha kongkau kan chim kho ti lo. Le cucaah cun kan dihlak te kan cawl kan cawl pehzulh te kan cawl lo ahhin cun kan dothlennak hi tihin bulbul tantan in a dong cat ding le kan kan tonmi vialte thihlohnak vialte hliamkhuainak vialte rawhralnak vialte hi a lakah a cang dingmi khi an si dingmi khi a poi tuk. Ka cu ka chim lengmang mi buhmu Lin Ṭhen Awng nih a rak chimmi bia hi ka cu ka keimah pumpak cu kai seh chih ve bak mi si. Kan rak ruah ning ahcun mipi kan dihlak tein kan cawl lai le kum khat chungah in dothlennak kan tei lai ti bak in ka rak ruah ve. Amah zong cu bia cu a rak chim. Cu si lo i thazaang bak in a dih dongh tiang thing a dir thingpi a dirmi khi heh kan tuk kan hau i a cah cikcak tiang kan tuk ahcun tha di tuk a nan thing a awl nawnmi cu a keng lei khin lo vat bal kan theih lai vei nga ruk kan van tuk la pur ko cu mipi thazaang hi cawl cawl dih u si law vei vei nga ruk bantuk ah khin a pur ding kan dothlennak hi kan cozah pi khi Bangladesh nai te ah thlakhat chung ah an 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 dothlennak kha an awmin ko cu an tei ko cu nikum ah Bangladesh kongkau kan theih ko kha kha bantuk khan mipi dihlak te van cawl ahcun luklak ah hi ram hi ai thleng kho ding khi si cu atu cu ralkap lawng kan rinh hna thazaang a chuah deuhmi hna lawng kan rinh hna kan i rinh lulh hna ruangah chim khawh kan si ti lo tu hi a har ngai cang cucaah cun hi pin a tami caan chungah hin i hnek bak kan hau cio pasal patling mi nih pasal patling a simi nih thilpi cal tlamtlin khawhnak hnga dingah hin lungthawhnak khi cu 10% lawng si 90% khi an i hnek a hau ti khi hika America lei an thil thilpi cal an kalpi ning si teinak an hmuh ning si le dung lungthawhnak cu a dih cang ho paoh kan lungthawhnak cu a dih cang i hneknak lawng lawng a tang cang i kan i hnek khawh rih si si le teinak le kan kal lai kan i hnek huam ti lo si si le a dong ko lai cucaah cun mipi zong kan dihlak tein kan i hnek hna a hau i cucun atu bantuk i herh biknak zawn i zuan hnawh lo awk ṭha lomi zawn ah hin i zuan hnawh ko hna usih. Kan bia kan holh hi kan theih tuk cio ko cu biasiphai ding tam tuk kan theih ve ko. Cucun mi hi ti ka tlang nawn mi nih an kan tial ti zong hi kan rak theih cia ko. Khakha cu theih bu cun tu tlang kan au i i zuan hnawh haumi dirhmun ah kan um caah khan hi tlang kan aunak a si. Cucaah cun khua a ruat kho deuhmi thlachiat a ruatmi paohpaoh nih khan cun rak kan zoh sawh hlah u law thazaang rak chuah cio ko ti kha sau nawn te zong ka van chimmi kha si. Mawite kha kai lawm le nangmah kha ka van sawm ta lila cu cu nangmah na chim ko khan Betty kha ani hi caan tampi a kan pe kho lai lo le ani hi ve ani si ang kai cu amah mi si si ang kai cu sa khan nangmah nih khan na lung um bia zong kha van chim ta ve le mino le kap le kap hin ve mino ai o zong se se van chim ta ti kha request ka van tuah ve. Cu ko cun Betty kha kan van sawm ṭhan rak rak rian ti te lo mu. Siseh, kei lawm. Se tuzan kan aumi kha an van chim bantuk khan very sensitive topic hi si. Ruahnak tampi kalh bu in kalpimi aupimi khi a si zong si kho mi thil khi si. E cu zawn ah kei nih ka lung um bia van chim ka duhmi kha cu Zei thil kan tuahnak paoh ah hin rem te le fawi tein thil rem te le fawi tein a kal cuahmah mi chung i thil kan tuahmi khi cu a fawi. Sihmanhsehlaw harnak tete van um, conflict tete um bu in khi kan kalpi mi khi cu ralṭhat ah khin ka hmuh. I tuzaan ah khi ti bantuk in very sensitive topic hi van chim ko hmanh sih, van aupi ko hmanh usih, dohkhaltu khi kakip khin van um ko hmanh sehlaw hi bantuk in thil ṭha a si ti kan theih ruang i kan dirpi ngammi khi kei khi ka uar ngai ka ti la cu hi bantuk nun hi mi tampi zong nih hin i cawn hna usih law hmailei kan nunnak zong ah siseh cun zei rian kan ṭuannak poah ah ram rian kan ṭuannak ah ramkhel rian kan ṭuannak zong ah siseh pumpak kan nunnak zong ah hin dinfelnak le dawtnak hin kan kal ah hin cun kan i tinhmi kan duhmi luatnak daihnak hnangamnak zong kan hmu ko la timi khi ruahchannak khi tampi ka ngeih caah hin tuzaan kan van aupi mi cung zong ah hin kei zong pumpak pumpak ka nunnak ah thazaang tampi khi le nun a ka chimhmi khi tampi khi keimah thinlung ka van i zoh lila zong khin zei khi thla kai thlen a herh timi zong khi tampi khi nun a ka chimh ca zong ah khan kai lawm ko timi kha hmasa bik ah khan van chim ta ka duh. Cun kana khin ram uktu pakhat a simi Roman Empire theih bantukin Marcus an timi pa he a khuaruah ning le a nuncan hi kei ka uar ngai. Anih hi Roman Empire 161 in 180 80 kum tiang kha Empire, Roman Empire uktu uktu bawi rian a rak ṭuan. Ram uktu bawi rak si. I a chimmi a tampi ṭhapi mi lakah pakhat te a biachimmi nihin ni caan tiangah ka nunnak ah fek tein kai tlaihmi cu hihi a si. I a chimmi cu zeizong vialte hi na hmuh ning ah hin ai hngat dih a ti. Na hmuh ning le na ruah ning a ṭhat hmasa a hau a timi te hi ka thinlung chungah fek tein kai tlaih pengmi khi si. E cucu tuzaan ah hin kan ṭhutpimi le kan aupimi cungah le ah hin kan hmuh ning le kan thinlung kan ngeihnak kha a biapi tuk tiah ka ruah. E tuzaan kan aunak hi kan nih nih cun dawtnak in kan au kan ti. E micheu tampi nih khan cun phundang pi zong in a hmumi kan um kho ko men. I kha ruangah khan minung hi a tuahtu kan thinlung a va ṭhat zong ah siseh, kan a tuahtu kan biapit bantuk in zohtu zong hi an biapi ngai ve. Zeitindah na thinlung nih a rak cohlan timi hi a rak biapi ngaimi khi a si. E, hi tunai i Marcus nih bia van chim i zeizong vialte na hmuh ning ah hin aa hngat a timi hi harnak caan ah thil a cangmi cungah hin zei bantuk thinlung na ngeih ning ah siseh, ka ngeih ning ah siseh, ṭanpinak le lehnak kan ngeih duhnak thinlung ah hin kan hmuhnak ah hin cu nih cun lai khi tampi khi a rel ti zong kha hi a bia nih khan a van langhter ca zong ah khan tuzan te ah khan kha bia kha nan sinah khan van chim ka duh i tuzan ah khin atu keimah thawk in kan thinlung hi van i dap cio hna u sih. Cun cu thil kan ton atu kan ton cuahmah mi harnak hin siseh te Ahhin nang hi zeitin thla na hmuh ding a si? Cunak in a biapimi cu pakhat le pakhat kar ah unau kan i timi karlak ah siseh, bu pakhat le pakhat kar kan i timi ahhin ahhin zeitindah na hmuh ning a si, zeitindah ka hmuh ning a si timi kong he tuzaan an pumpak cio ah hin von i tap hna usih timi khi ka van duh ngai. Harnak caan, harnak kan ton caan le cun i ṭheunak te division a um caan ah khin kei cu khatalei bu ka si, ani cu kei cu khi ka lei bu a ka ṭanhmi ka si, kei cu khi ka lei ah ka ṭang ti khin hmunhma khi kan i thim tawn. E, a si ko natein kha kan i ṭhennak le kan i khah lonak lawng kha zoh thiam si loin mipi nih kan mipi nih an tuarnak, an ṭahnak, an kan herhnak hihi thuk deuh in van hmuhpiak khi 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 kei khi khi kan hmuh khawhnak dingah khin thinlung kan i thlen a herhnak zong khin van i thlen van i thlen van i thlen van i thlen khi a hau ngai ti khin ka ruah. Cu kan van i thlen kan van i thlennak nih khin thil ṭha tampi khi a chuahpi hnga lo maw ti zong khi keimah lila zong nih khin ruahnak khi ka ngei. Cu minung kan si chung cu ti duh thimnak in caan a hmangmi lawngte kan si. I duh thimnak kan ngei. Atu nangmah le keimah zong duh thimnak kan ngei. Tu caan i tlang kan aumi zong ah hin duh thimnak na ngei. Atu nu duh thimnak cu hi kan aupimi cungah hin thinlung in na aupi ve hna maw, na dawtpi ve hna maw, asiloah thinhun buin thla na zoh hna, asiloah zawnruahnak mit in thla na zoh hna. Khakha nangmah le keimah duhthimnak kan ngeihmi kha si. I tuzan zong kha zei bantuk thinlung in thla, zei bantuk duh thimnak in thla ram le miphun caah rian na ṭuan ve, ka ṭuan ve, kan miphun harsatnak, ram nih a kan herhnak, kan mipi nih a kan herhnak hi na conh ve timi kha tuzan ah khan van i chekhlat ve hna u sih. Tuzan ah hin ka van hmuhmi cu Oh hika nak hin an chim lengmang mi an theih nan theih lengmang mi Muhammad Gandhi zong nih a chimmi ka van uar tukmi cu mit ca mit ve ha ca ha ve kan ti ahcun vawlei pumpi hi a ceu kho la lo timi kha a chim. Cucu Bible ca zong ah khan kan hmuhmi si, a si ko. I kha kha bantuk in CB atu zan zong hin CB kong zong hi kan chim lo. Kan nih kan chimmi cu Falam an tuarnak ṭhutpinak an an tuar innak hrawmh venak caah tintlang kan aumi khi si ko. Asinain khan tampi nih khin cun politic lei khan a kan lakpiakmi zong khan an um. Politic min a chimmi zong khan an um. Ati tuzan von chim kan duh ṭhanmi ka cu kan nih kha cu politic ah si lo kan the people minung tu ah khan kan kan dirpimi kha a si. E, an kan care lo mi cu nannih nih thinlung thiang ngai in hi bantuk in nan ṭhutpi hna hi an in care hna lo zeithla nan care ve hna khi a hau timin thinlung tampi biahalnak zong khi mipi lei zong in nan nei kho men a si ko natein zeithil kan tuahnak paoh ah hin remnak kan duh ah siseh teinak kan duh ah siseh ah hin haca ha ve kan ti annih nih a ka ti ahcun hihi ka ti ve la tinak nakin thil hmaan tu kha kan zoh thiam i thil hmaan tu kha a har zongah kan kal kan faih kan faih piak ah khan cun thil ṭha kha kan hmuhnak dingah khan ti kanmah harnak zong kha kanmah kan thinlung kan i lawmh lonak zong siseh cun kan i hmuh thiam lonak te zong kha von von chiah von thiam piak i thil ṭha tu i hmai kan banhmi tu khi khi tu khi nih khin thil ṭha tampi khi a chuahtermi kha si caah khin Tuzaan i kan tlang aumi zong hi zei ka ti hnga caan tampi khi cu lungawṭawm khin a kan umter ko natein ka van ruah taktak ah hin hihi zohchunh awk keimah ka nunnak hrimhrim zong in siseh ti nitin ka nunnak hrimhrim zong ah hin thinlung ṭha ngeih le dawtnak in thinlung ngeih hi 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 a ṭhami hi si ko lo maw mah kan i ti ve anih nih a kan Anmah bu nih cucun an kan ti, mah cucun kan ti ve hna awk seh ti timi thinlung si loin dawtnak tu in thinlung kan ruah khawhmi ah hin teinak kha um ko lo maw timi kha tuzaan kan tlang au dan kan tlang kan tlang au ning le kan ṭhutpi ni zong khan keimah zong khi pumpak khin nun khi a van ka chimh ngai i kan a kan zohtu zong kha tu tiang kan aumi zong hi an an chim bantuk khan a lung awṭawm in a ummi khan an um ko la a ummi zong nan tampi ko la si ko na tein ka chim bantuk khan minung hi zei kan tuahnak poah ah hin ai palh kho dihmi kan si e cun nun a cawng dingmi lawngte kan si kan khuaruah ning zong thlen a haumi lawngte kan si e kha tuah khan kan thinlung khua kan ruah ning thil kan hmuh ning kha a herh ning in thlen zong kha kan rian pakhat khi a si ve caah hin hi bantuk pakhat le pakhat kan i bawmhnak ah siseh kan i ṭhutpinak ah hin siseh thil ṭha tuah hi cu zeitik hmanh ah khi a sung bal lo. Atu ah hin immediate result khi theihpiak lo zongah khin ani hnu ah khin thlaici ṭha cu amah te khin tuah. tuanbia khi aa ṭial lengmang ko. I thil ṭha kan tuah poah ah hin cun a tuahtu zong khi mipi nih khin thangṭhat len credit i lak zong khi tuzan a ṭhumi hi ahohmanh hi credit ai lak lak ding zong in a ṭhumi khi ahohmanh khi kan um lo cun lak awk zong khi a va tlak ding khi si hnga lo. Zei ruang ti ahcun nan theih bantukin hi cu ramrian ramca ramrian a ṭuanmi cio khi kan si ko i ramrian kan ṭuannak ah khin credit pakhat i laknak pakhat hmanh khi um lo. E kana khin credit lak tuk duh hna in a ṭhumi hna i a kan relmi zong nan um kho men si ko natin credit lak duh zong ah hin hi kana kan kan ṭhutmi hi si lo. Sihmanhsehlaw harnak caan ah ei bawm ding pei kan si cu timi hngalh ruangah tuzan hi a ṭhumi kan si, kan si kha mipi zong kha van theihter ka duh i thinlung dawtnak pakhat remdaihnak atu kan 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 feih cuahmah mi zong hi ramdaihnak a si caah hin ramdaihnak kan kha kan duhmi kan phak khawhnak ding ahcun small step tete in kan kar kan hlan a hau. I atu zan zong hi small step te kan kar hlanmi khi a si ti khin kei nih khan cun ka van ruah caah hin tuzan kan ṭhutmi zong khi kei zong a thar khin ka khuaruah ning zong kha a ka thlennak tampi um. Cun hmailei ka kalnak zong ah khan zei bantuk in thla thinlung kan ngeih ding timi zong kha nun khi tampi khin a van ka cawnter timi tu kha van ka van chim khawhmi siseh ka pabawi tampi kai lawm. Siseh, si kan lawm. Si Mawite hi mi sawsawh a si lo. Master degree a ngah i anmah Canada khin federal cozah rian ṭha te rian ṭha a ṭuanmi a si i Canada a mino a mino vialte i lakah amah hi ho hruaitu a si i amah nih atu atu Vaurawng a van kan dirpi a van kan ṭhutpi ve mi hrimhrim zong hi kan i lawm taktak hi a sunglawi taktak mi si le si atu a biachimmi zong kha kan van theih kan van ngaih i ani mah mah zong miphun caah ai fiang Pathian lei zong ah ai fiang miphun lei zong ah ai fiang amah pumpak zong hi ai fiang ko lai le fiang tein nun ti hi nun ti Pathian nih a kan duh bak mi si a kan duh piak bak mi si i a kan tinh piak mi si i fiang tein atu a hmuh a van chim mi zong kha kan rak theih cio amah cung zong lawmhnak tampi kan nei ti kha si tampi ka van chim ti lo kha tiang kha van si lo cun beti caan a nei caan zizat men nei rih tu hi. Minute 4 ha ha na na o na o na o na o. Minute 15, minute 15 hrawng. Minute 15 ne ko ri si ahcun kha si moi te van chim bantuk khan electric a van ceu bantuk na van kan ceu pup le battery hi a mui kan hmu ko nain mu a taktak hmu ah hin khi vei ai dang rak dang a vai dang ngai rih cu pu van ke kan theih le mu kan va hmuan kan va lau nawn cu le zia battery hi kan kan vei vei kan ruahnak zeitin ti kha pu van na bia kha man chim than tan kai na van hmu kan chim mi bia kha. Ka philh ve cang ai. A hmun in a hmun in hmuh duhmi nih va zoh ve hna seh. A hmun nan hmuh tikah nan kan kan chim duhmi kan nan theih te la. A hmun nan hmuh tikah hmuh khawh tu zuam cio te u. Kha sia dam a ka bin pek. Hello, siseh Dr. Boy. Ka lawm. Le kei hi pariat le cheu cun rawl hna ka ei ve hau cang le pakuan class thok ding ka si le. Le ti si zongah bia tampi chim lo khen. Hla tu ka rak sa ko la. Le Do tang pom ye timi si lai. တောင်ပုံမြေချီရီဝေတောင်စလက်ပန်းများဖူးပွင့်နေရှူတိုင်းရင်တောင်တန်းများစီမလေးလာပါဆွေမြင်စေခြင်းတောင်ပေါ်ချင်းများရဲ့တလေတွေတို့ရိုးရာလွေပလိုက်လာကူစီလေး တောင်ပေါ်တေးတချင်တန်လေးတစ်ခါလို့တန်တိုင်စောကြမယ်ချင်းစကားနဲ့မန်ဒ mo no sam le Dang bo chi yo ya de le နှစ်ယောက်တွေ့တူရှင်ကအောင်မေချစ်မိတ်ဆွေအလေးလိုက်ဖို့ဖိတ်ကိုမီတောင်ပေါ်မြေချေရီဝေတောင်စလက်ပန်းများဖူးပွင့်နေရှူတိုင်းရင်တောင်တန်းများစီမလေးလာပါဆွေမြင်စေခြင်းတောင်ပေါ်ချစ်များရဲ့တလေတွေတို့ရိုးရာလွေပလိုင်းလာဘူးစီလေးတောင်ပေါ်တဲ့တချင်တဲ့လေတခါလောက်တန်တိုင်းဆိုကြမယ်ချင်းစကားနဲ့မန္တမောနှုတ်ဆက်မလေးတောင်ပေါ်ချီရိုးရတဲ့လေနှစ်ယောက်တွေ့တူရှင်ကအောင်မယ်ချစ်မိုက်ဆွေအလေးလိုက်ဖို့ဖိတ်ကို တောင်ပေါ်တဲ့တချင်တန်လေတခါလောက်တန်တိုင်းစောကြမယ်ချင်းစကားနဲ့နန္ဒမောနှုတ်ဆက်မလေးတောင်ပေါ်ချင်းရိုးရတဲ့လေနှစ်ယောက်တွေ့တူရှင်ကအောင်မယ်ချစ်မိတ်ဆွေအလေးလိုက်ဖို့ဖိတ်ကိုမေချစ်မိတ်ဆွေအလေးလိုက်ဖို့ဖိတ်ကိုမေအလေးလိုက်ဖို့ဖိတ်ကိုမေကလော Tuhan man comment ta. Chin Sky in nan dam maw ti mi zawn te kha uh, ka van uar ngai. Cun uh, a hlan ah hin Laimi nih Kawl holh i bia kan chim tikah Laimi a si ti awk hngal lo bak i Kawl holh a thiam tukmi khi ka rak uar lo. Vai ah pei nawn te van tuah khi tlangcung mi a si timi Kawl nih an kan hngalh khi ka rak uar ngaimi si le nan dam maw timi te na van telmi te nih khan a van ka lawmhter ngai. Mah vial cu siseh hmuh a duhmi nih a hmun ah va zoh u battery hi. Si a hmun bak zoh a hmun bak zoh phu bak mi si te ko. Mm. Amahring amahring bakin hmuh a phu ve a phu mi si ti kha bia tuzan tuzan ni kan record ah cun si ko seh law. Thaizan na kan ṭhutpi kho ti lai maw? Oh, siseh. A si ahcun si caan na nei tuk le na kan ṭhutpi hi vial caan thazaang na van kan pek khawhmi cungah khan kan i lawm tuk le Betty ca ko pek ta hna usih mu ni cu a kan ṭhutpi kho ti lai lo mu ti ti hi a kan chuahtak cang men ko lai caah khan na duh le na chuah ṭhan ka man ṭhu ko rih lo mu na ṭhut na ṭhut ko cun electric ai ceu mi bantuk khi si le ai vang mi bantuk khi si le vei na van kan ceu ter deuh le mawi te na cha khan kan i lawm khim ko le asinain caan ka tampi neih lo caah khan thavial caah khan kan i lawm tuk ti kha van chim ṭhan ka van duh. Asi ahcun kha kanmah le ah khan khi biaser bia van, van chim ṭhan ko sih law Pu Mawi nangmah caan man siseh. Ah, Thubawi ka lawm. Caan tampi um ti lo e. Ah, caan tawite ah, lawng ka van chim lai i. Ah, caan hi a sining deuh i van hman pah lo ahhin cun ah, rianṭuan cio hi kan si tikah zing thawh kha hau pengmi kan si kan nih caah khan hi caan tawite ka van hmang lai. Ah, tuzaan a rak kan zohmi mizapi chungah hin ah, tampi comment tete zoh tikah thil a fiang lomi tampi nan um. Chimcia zong hi nolh lengmang a hau mi nan um. I vaurawng kan rianṭuannak ah a hlan ah vaurawng nih medical team kan dirh i kut ke bul bunhnak, mizaw zohnak, kut ke bun bul hliam tuar i kut ke tlamtling ti lomi tuahpiaknak kha kan tuah i Delhi ah ṭha tein kan zohkhenh hna. Aizawl ah CRCM tiah CRCM min CRCM rianṭuantu hna nih vaurawng hmangin rian an ṭuan i mizaw 360 leng an zohkhenh. Kutkebul le mitcaw hnachet hi minung 180 renglo an si cang. Nihin ni tiang vaurawng le mipi hna ṭangrual i kan mizaw zohkhenhnak ah. Hi ah hin cu hlan ah mi thleidannak kan nei bal. Vaurawng nih thleidannak a nei lo. Mi zei kan ralkap hliamtuarmi paoh kan sin i a kan fukmi kan mizaw zohnak hmunhma i a va phanmi paoh zohkhenh an si. Thleidannak vaurawng nih kan nei bal lo. Kha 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 CBA CCA ti si lo. Vaurawng nih kan rianṭuannak ah thleidannak kan nei bal lo ti kha ṭha tein kan chimh hna. Cun bawmhnak peknak kan ti zong ah hin atu kan ti bantukin a khua tete harsatnak an ton ah cuka khua e cuka peng e kan ti lo. Annih bu e CB group e CC group e kan ti lo. A herhnak paoh ah dirhkamhnak kan rak tuahmi si. Tahchunhnak tahchunhnak ah ka chim lai. Atu ah Falam khuapi hiti thil a hon cang tikah tuarpinak ṭhutpinak kan hon ti. Tikah atu ah mi tampi nih CB C, C, CNDF CB nan va pek hna CB caah tlang au mi nan kan ruah cu CB caah tlang kan au lo timi hi nan i fiang kho lo cu. Falam khuapi mipi hna harsa mi hi tluk i inn le lo kaang i ralzam i ummi hna harsatnak hi dawh kan tuarpi hna kan timi si cu. I kan ralkap hna nih ral tei hna seh ti kan duh tuk. Hetchet tiah thazaang kan pek hna awk si. Asinain tutan ah tlang kan aumi tu hi cu i fiang u, voi zat in chimh hna lai. Nolh lengmang hi a hau. CB kut pek ding si lo, CB ca tlang kan au lo cu. Kan mipi mi harsa hna Falam khuapi chung i ummi mipi harsa an tam tuk cu. Tahchunhnak ah kha tlangzar ramthlo ti bantuk, ṭal ti bantuk hawi hlan i hetchet tiah ralhrang nih bom a rak thlak hna lio ah khan Vaurawng i tlang kan rak au piak bal. Kan rak au cang. Hlawnceu tlang, hi Hlawnceu tlang an si caah mu Falam peng Hlawnceu tlang an si caah dollar thong hlei khat kan rak kuat mah harsatnak ah khin a khua tete i pekmi zong Cun ta kha i vei ah i fiannak ding ca ka chimmi si. Uh, Uibula Uibula kha ralhrang nih bom a thlak i khua khuami zong an thi, inn le lo zong a rawk. Vaurawng nih thong zeizat set kan kuat hna ka thei lo, thong hra cu a tling dollar in. Ka van i chingchiah deuh lo caah. Kan au piak hna kan kuat ko. Khati bantuk khan uh, Thantlang peng kan ti si ahcun khi Khuafo te, Tlanglo te ti bantuk uh, Chuncung, Hak peng kan ti si kha bantuk tete khin kan rianṭuan ning te kha a si. Fianter mah te kha ka duh. Cucun CNDF nih Haimual sakhan ma si an rak kah lio ah khan Vaurawng ṭhiamṭhiam nih dollar thong 20 sin ka thei ko. Tlang an au piak hna kan kuat ko hna. Chim duhmi cu thleidannak kan neih lo zia, kan rianṭuannak kha nan i fiang lai lo. CB hi kan Kanpelet CDF khi voi thum tiang dawh Vaurawng nih kan bawmh hna cu. Kan bawmh hna kan ti tikah kan bawmhmi hna kan chim duhnak khi si lo. A ruang thil khi CB timi khi mi zei hlei an si lo cu kan miphun ralkap an si ko cu. Vaurawng nih kan rak dirhkamhmi hna lawng te an si ko. Kan hua hlei hna maw hua hlei hlah. Zeitik hmanh ah kan hua hna lo. Thleidannak kan nei lo. Aho paoh hi miphun pakhat kan si, lungrual tein um kho si ti kan duh. Kan i dirkamhnak le kan i dawtnak, kan i tlaihchannak hi fek chinchin seh ti kan duh. A lakkar ah i hmuh thiam lonak tete thil tampi a um. Policy i khah lo ruangah hruaitu thinlung ah i khah lo ruang zongah a si kho. Asinain hmailei ah Pathian nih caan za ti lai i hmunkhat te ah kan miphun kan dir kho ṭhan lai timi ruahchannak kan nei peng. Cucaah cun atu bantukin tlang kan aumi hi van i fiang cang u. Zei bantukin nan ruah nan ruah lo ka thei lo. Nan catial aho online catial mi cu kan hmuh dih ve ko. Mu mipi a rak kan zohtu. Siherh in nan van kan chimh lengmang mi kha eh, kan i lawm. Kan hmuh dih ve. A phunphun kan theih ko cu. Khi vialte zong khi thil a cang lai timi kan ruah ko cu. Asinain thil hi kan ruah ve tikah a zei si hmanh ah thil a harsami i dawtnak le zawnruahnak hi i thuh awk a ṭha lomi a si. Khuh awk a ṭha lomi si dawtnak hi. Leng ah chuah a hau kan ti. Cucaah cun Falam khuapi tuarnak hi cu hlan ah kan tuah bal lomi si lo. Tu bantukin harsatnak khuapipi nih khua hna nih an tuar tikah kan tuahmi si. Cucaah cun mipi nan lungre thei hlah u. Ṭhatnak cu hmual a nei. Ṭhawnnak a nei. Dawtnak cu ahohmanh an kham kho lai lo. Kan thil tuahmi hi kham awk a ṭha lo. Zeihmanh nih a kham kho lai lo. Ṭhatnak, dawtnak, hmual a nei tukmi si ti kha van chim ta donghnak ah van chim ta ka duh. Tampi ka lawm. Sorry ka ko men pichol si kan lawm. Si atu i tlang kan au mi hi kan i fiang ko kan mah kan i fiang kan i fiang ko. A sensitive mi topic tlang kan au lai caah hin kan ti le midang zong hi kan sawm hna lo i kan sawmmi hna hi kan sawm dingmi hna hi minung tampi nih comment a phunphun an nan ṭial dingmi an ṭial dingmi hi kan theih cia caah khan an hmai kan khap hna lai lo an hmai anmah zong hi an mithmai a bi la ti kan rak ruah caah khin tutan hi cu thlacam piaktu dah kan sawm hna ti lo ahcun midang hi biachimtu zong sawm kan tim lem hna lo. A ruang cu kan boruak tu lio kan dothlennak boruak hi kan i fiang cikcek. Kan hi kan fian kan i fian thlu lo mi zong um kho men. Na cu bu te cun a herh tuk caah khan i zuan hnawh kan hau timi caah khan a si ko. Hi mi saram vialte pei a pawngkam rawl ei cuahmah ko zong a pawngkam ah an an thi le ei cuahmah rih ko cu. Kan cu saram kan si lo, minung kan si. I kan theih bal lomi hmanh kan pawng ah mithi um ahcun ah mithi um ahcun kan theih bal lomi zong kha ruak hum ah kan vai thawh le hohmanh kan theih zong ah khoimuka khin kan va ṭhu ve ko mithmai te kan vai langh ko kha hi minung kan phung si minung kan si cucaah atu ah hi tluk in kan khua Falam khua hna cu A bik in sizung Falam sizung hna hi cu Laimi dihlak nih kan i bochan cemmi damnak lei ah a kan fimtawltu cem hi Falam sizung kan phak ah hin cun ka dam lai timi uh, khi ruahchannak hi kan rak fuh panh ciomi khi rak si i Falam sizung hrawnghrang hna a rawk dih cikcek ti kan van theih tikah hin uh, khi kanmah le pumpak khin ruahmi i feeling kan nei cio i kan Falam khuapi a rawkmi kha kan tuar bak ve ko kha a taktak kan si kha kan chimmi lungthin kan kan thinlung taktak kan chimmi kha si le kha kha si i cucaah minung kan si saram kan si lo kan pawngkam i a rawkmi i zoh sawh awk lomi thil kha ai zoh sawh khawh ding kan si lo cucaah cun kha bantuk humanitarian uh, basis khan atu ah tlang hi kan au mi si zeidang zeidang le a politics pawl pawl kong ka kan ni vau rong nih hin cu tluk in kan kan buaipi mi kan kalpi mi khi si lo le kan nih cu kha kha khua cun kha cu a vum pa kho mi si ko kan sawm mi hna bia hoih khan bia hi chim ve rel ve a va hak caan ah azan kan in cu a tlangpi in mipi hi mipi hi dothlennak ah hin thazaang chuah cio hna seh i paih cio hna seh midang rinh hna hlah seh kai tel lo ahcun a si kho lo kai tel lo ahcun kan sung ko lai timi lungput pu cio hnu si timi i kha kan thi dai hlah seh timi kha kan ang hnawhchan cemmi kha a si i atu bantuk caan i zuan hnawh lo ṭhat lo caan ah hiti i kan van pah chih ṭualmal mi kha a van si. Cucu mipi zong khan nan kan theithiam ding ah le cucun online i atu i page dang ah pummuai puvan an van chim cang ko le kan van chim viar cang ko le mah kha kha azi azi zut tuk ding si lo kha action lak tuk ding si lo biapi tuk kan chi rem lo no mah hi hlonh men ding si ko khaman pawl kha khi mi mi karlak biatuah hmang khi mi biakaw bia kawl mi i bia biakawl hmang mi cucun biatuah hmang mi pawl bia khi si kha bantuk pawl kha action lak awk tlak an si lo le va share len ding zong si lo a share zong kha kan share hlah u atu ah hin kei cu comment chia deuh a si ko mi share hmang mi cu ka block colh hna kei cu kha keimah pumpak in midang cu kan thei hna lo kei cu a chia bak ko mi comment chia timi share hmang mi cu ka block colh hna le kha bantuk pawl kha hi kanmah kan thinlung kan i ven cio hau cang ka ti le cucu kei cu keimah pumpak ka practice mi si le kha bantuk pawl kha va share len hmanh zong khi share awk tlak zong a si lo cu kha pawl comment chia pawl kha le cu ca cun kha pawl kha pawl kha cu theithiam ko hna usih le si kan caan man kal pah cang le ka hin update ding pakhat te dang mi ka van nei than ka van tuah ta la zan lai thlifim Ci zan lai thlifim timi min hin hi vaurawng an thazaang an van chuah lengmang le tutan zong atu ah dollar 100 Falam tuarpinak caah na van thawhmi kan i lawm tuk kut biaknak lawmhnak van langhter ta rih hna usih. Kha kan lakah lungum bia van chim herh van chim duhmi tangmi kan neih rihmi um maw? Pu Van nangmah van sawm ko ning. Lo siseh kha caan tlawmpal te lawng a caan a dih cang. Kha update ka van tuah lai. Monica Zinghlei Par Zokhua Falam tuarpinak Falam khuapi tuarpinak ca dollar 50 kha kan lunglawmhnak kut beng ta usih. Siseh law a donghnak te ah Nihin ah cutin e khatin e lungrualnak e cu e khai tiah kan chim lengmang. He tiah A lei nih B lei kha heh tiah i ti si. B lei zong nih A lei kha he ti si. Hiti bak in i ti si mu. Hi tinak nih hin zeihmah a chuahpi mi um lo. Kha ka hawile hna zeihmah a chuahpi mi um lo. Hihi cu hruaitu tete chungin si i mah nih thi ronh khawhmi tete le bia le bia ai caw timi kan pupa nih holh ah an nei le ma cucu cutin an ti ti i khati i um khawh lo i i ti sawsawh khi si. Mihi nih hin miphun ṭhanchonak zong a chuahter lai lo i miphun i dawtnak, i hawikomhnak, lungrualnak zong a chuahpi lai lo. Hitiang kan kal cang le hitiang kan si cang kan lungfim cang seh ti kha uh, ka van chim duh i nai taktak te ah ka kawipa Kalimi ummi si Laitlang ah an tlung le motor in Kalaymyo in kan khua i Hriangkhan si le Hriangkhan hi nithum ah kan phan te. Atu lio boruak ah mu. Ma cucu Falam khuapawng ah kan riak a ti le minung pariat kan si ti. Ma cucu kha hika hin rawl kan chum la a si kho maw tiah kan ti hna le inn neitu nih khan a si kho e tiah khan an ti le khoi kanmah nih kan chumh la an ti le anmah nih an chumh ti. Minung pakhat ah cu zat hrawng a si la tiah tangka kai chuah le a thaizing kan kal lai ahcun tangka ka van pek hna ti le Falam kan pu le nih cun ziah hme Laimi le Laimi hotel zong kan si ṭung lo sipuazi in business i a tuahmi zong kan si ṭung lo ziah Laimi le Laimi ai dawmi kan si ai tlung ai kalmi kan si ziah tangka na ka pek la a ka ti le a hmai bak hi ka khap lo ti A thaizing kan kal ṭhan, hmun khat ah kan riak ṭhan. Cu ahcun kan hong karh le minung 12 kan si ti. Facang zong kan i ken, meh zong kan i ken. Mah cu rawl cu kan chum la kan ti le an kan chumhpiak hoi le cu ṭhiam ṭhiam. Laimi le Laimi kan si, ai tlung ai kaimi kan si. tiah an kan ti a ti. Cucu nihin ah aw Halkha lei kan mipi an thinlung put zong si. Falam lei kan mipi an thinlung put zong si. Khuadang cio atu ah hin CB kan timi hna zong an mipi pawl an thinlung put a si hrimhrim lai ti zong ka zumh. Hi hruaitu tete ruangah dakaw maticun hi dirhmun hi kan dir ko cu. Makhakha ka hawile hna philh hlah usih. Chinmi mipi kan thinlung put kha a hlan kha le atu hi ai thleidang lo. Nain i ṭhithruainak tu ah dahawh mah tihin kan um ko cu. Kan khuasaknak ah, kan i hawikomhnak ah pakhat le pakhat kan rak i zawnruahnak kha a tlau lo. Kha hika hin ramthumnak kan phan cio. Halkha pa thi le Falam pa nih ruak kan i hum ko te. Zahau nu le pa an ra le ruak an kan hum ko te. Kanmah zong anmah ah kan kal ko cu te. Cucu nihin ah hin mipi cio cio kan umtu ning si. Makha philh bak hlah usih. A biapi tuk. Makha kan philh ah khan cun anmah ti dan cun kan cem si ko. Kan ek. Cucu zumtu kan i ti hoi fawn. Laimi kan ko ko te ka aw kan kokek te ah khuazing hna kan tla la lo timi bia rak um cu. Pathian an biak hlan Lai phung mi an um lio ah aw cu lungput cu dawh a rak neimi kan si cu. Holh lakah holh dawh bik Lai holh ah an ti tawnmi thlachiat ruah timi hi hihi khuazing Pathian a neimi hna thinlung put si. Laimi kokek kan thinlung put a si. Cucu nihin ni kan mipi hna thinlung ah khakha a tlau lo. Cucu kan fian dih hau. Hi online ah cutine khatine CB nih an hruaitu nih cutin an ti e mi nan fir e timi pawl zeihmanh ah chiah a hau lo. Amah ruahnak a ṭialmi si. Makha ruang ah khan mipi kha kan i hua kho hlei lo. Kan daw lo in kan um kho hlei lo. Kan i daw thotho. Hi Laimi kan kokek thinlung put kha nizan ti ni atu i Falam peng ah khua hnih i riahnak nizan ti ni taktak te thil cucu Laimi Lai kokek Chin fa kan lungput dawh a si cu. Khakha ram thumnak kan um ruangah vai vonh hlah usih. Atu ral a thawh ruangah maka vai vonh hlah usih. Khatluk i a ṭhami, khatluk i a thiangmi, khatluk i dawtnak i a khatmi thinlung put, Laimi Chin thinlung put kha hi hruaitu panga paruk te ruangah hin vai vonh hlah usih. A pam tuk. Ka siang lo. Cucu nihin Chinmi kan mipi hna thinlung put ah um seh. Atu caan tlawmpal kahdohnak te a hong chuak. Ṭawlhanyi kala a si. Ṭawlhanyi dothlennak cu a har tuk ka rak chim lengmang kha. A har tuk ruangah dawh hi ton hi kan ton dih cu. Hi ruangah hin kha mipi thinlung put khatluk i a thlummi, ai dawmi, a hmuimi thinlung put kha vaivonh hlah usih. Hi hruaitu pakua pahra ruangah hin khi a ting i a ummi mipi lungput kha nih khan thlau hlah usih. A paam tuk. Hihi kan thlau rualrual kan thlau ni cu Chin miphun, Lai miphun ai timi kan tlau hramthok bak si. Cucaah cun cutluk i a thlummi, a hmuimi pupa kokek thinlung put khuazing Pathian kan rak theih hlan hmanh i kan kokek thinlung put Chin thinlung put a hmuimi kha nihin ni zong ah hin i tlaih hna usih. Khati a luala ah khan kan thinlung bung hlah usih. Cucu a donghnak ah chim ka van duhmi si. Siseh, kai lawm. Si, kan i lawm, kan i lawm. Cucu kan caan kha kan van kal pah cuahmah cang le hleikhat a va luan cang le kan kan donghnak update ding um ti kan neihmi um maw? Kan hrelh sualmi hna um sual maw? Kei cu ka nei ti lo. Si. Si ahcun Moite nangmah nih khan donghnak van kan khar piak law na duhmi paoh thlacam zong khan na duh nangmah nih na duh le nangmah ho paoh hong kan fial te ko nangmah nawl siseh. Siseh, seh atu zan khoi hleikhat tiang kan van luan. Atu zan a dih dong tiangin hika ah khin mipi ramdawtu mipi hna nan kan ṭhutpinak le thinlung in ram nan kan ramrian nan kan ṭuanpinak cung le cu lawng so thinlung lawng si loin phaisa kutsamhnak bu kutsamh in ka hin ka tu zan ah kan van aupimi Falam topinak ṭhutpinak an harnak ka hrawmhpinak caan ah thinlung in siseh chawva in siseh kut a samtu vialte mipi nan cungah kan lawm tuk timi kha kan kan van chim ta ka duh ko. Zei thil kan tuahnak poah hin kan herh lio caan te i zakhat khi kan herh lo cio kan herh lo lio caan i thonghran kan pekmi nak nakin kan herh lio caan te i zakhat pekmi khi a sunglawi deuh. I tu caan ah kut a samtu hi kha kha bantuk kha atu harnak a tongmi hna chungkhar caah hin nan phaisa tu zan te nan thawhmi hi cu bantuk in a sunglawi timi te khan nan sinah khan van chim ta ka duh. I tuzan ah a dih dongh tiang in ram le miphun ca rian a kan ṭuanpitu mipi kan i lawm. Thaizing zong kha kan van ṭhu ṭhan lai i thaizing zong ah khan nan caan nan van kan pek ṭhannak lai ding zong kha ka mun hin ka van in sawm cia hna. E atu cu keimah siseh hika nak ah hin ka pavan kha caan tlawmpal te ka van pek ta lai i amah nih caan van hmang ta seh. Hello siseh update. Pu Run Thakam Hriphi Australia khuasami a si i Falam tuarpinak ah dollar 50 atu bak kha a van ka kuat si kan lunglawmhnak langhter si kan i lawm tuk. Kan lawm kan i lawm taktak. Se update kha nangmah nih na van nei colh le thawngṭha na van kan phurh le nangmah tu donghnak thlacam tuah ka van in thiah law law la. Thawngṭha phurtu thawngṭha na phurh man donghnak thlacam nangmah tu ka van in thiah law law pavan. Hello siseh kha Pathian sinah thlacam si. Vancung khua um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Tuzan caan tiang lam a kan hruaitu nangmah na si caah na cungah kan i lawm. Ka Pathian, kannih nih kan tuah khawhmi zeihmanh um lo. Nangmah thawng lawng lawng in tuzan tiang zong na fale kan ṭhu kho i kan miphun caah nangmah nih na kan pekmi ram caah Bawipa nangmah nih thluachuah na kan pekmi Bawipa nangmah thawng in kan au. Bawipa kan lung um bia kan chim. Bawipa nangmah zaangfahnak thawng lawnglawng a si caah na cungah lawm lo kan um kho lo na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa tuzan caan zong tlamtling tein Bawipa nangmah nih lam na kan hruai caah kan i lawm tuk ti bu in thihnak a tei tho ṭhan Jesuh Khrih na min in lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Ah, Kan kan Amen. Aizan ah kan tong ṭhan te hna lai.